Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas, asy-shihhatu wal faragh." Maraq bahasan, ni'matani, araq dua nikmat. Maghbunun fihima katsirun minan nas, Nabi. Leq mbe sino kebanyakan lengan manusia sino jarang tao manfaatang ya. Jarang siq tao syukurin ya. Nikmat mbe kenane baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, asy-shihhatu wal faragh. Ya sino nikmat sehat kanca nikmat luang waktu. Nah, jadi ya alhamdulillah. Mudah-mudahan ite siq pada hadir niki termasuk hamba-hamba panjak-panjak siq tao manfaatang nikmat sehat nih. Mudah-mudahan selapuqte jari abdun syakur, jari hamba-hamba siq pandai berterima kasih, hamba-hamba siq pandai bersyukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka oleh karena sino, ne bagus-bagus site pada manfaatang kesehatan siq masih sabeqne tesiq Deside Allah, siq ndeq neman dateng sakit nu. Karena kumbeqne, karena jemaq leq hadepan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala sino, siq pertama-tama leq masalah nikmat, siq tegin tanyaq ite siq Deside Allah. Siq tegin pada tanggung jawabang leq Deside Allah, siq pertama kali leq masalah nikmat sino, ya sino nikmat sehat. Jadi nikmat sehat te sine araq. Leq khusus leq masalah nikmat siq pertama kali gin tanyaq te siq Deside Allah. Berarti siq pertama kali gin tegin tanggung jawabang leq hadepan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka oleh karena sino, mumpung masih sadiqne te sehat, maka tepergunayang ya sebagus-bagusne. Tegunayang ya leq tempat-tempat siq bermanfaat. Nah, jadi alhamdulillah, karena berkat sehat niki, sehingga alhamdulillah leq saat niki bau malik ite pada hadir leq majlis teniki. Aran majlis ilmu, majlis siq mulia. Sehingga dengan siq lalung hadirin majlis sino tersebut dia sebagai penuntut ilmu. Dengan-dengan siq lalu nuntut ilmu. Terus ya dengan siq lalu nuntut ilmu sino lueq keutamaan-keutamaan. Salah satune sebutne siq Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man kharaja fi talabil ilmi fahuwa fi sabilillahi hatta yarji." Jadi maraq bahasan, "Man kharaja fi talabil ilmi," barang siapa atau sai-sai sugul, baik ya sugul lengan balene, sugul lengan gubukne, guna untuk nuntut ilmu, fahuwa fi sabilillah. Maka ya sino ungkat Nabi ente, ya fi sabilillah, ya berjalan leq jalan Allah. Berarti ya berperang leq jalan Allah, ya jihad leq jalan Allah. Yang pun perjalananne dengan siq lalu nuntut ilmu sino, setiap langkah naene bedue kemuliaan. Bahkan langkah naene kemuliaanne lebih berueq mauqne, lebih banyak mauqne daripada dengan lalu berjamaah nang masjid lekaq. Karena mun dengan lalu nang masjid misalnya untuk sholat berjamaah, setiap langkah naene sino mauq dua kebaikan. Laguq mun langkah naen dengan siq lalu nuntut ilmu sino, selangkah naene mauq telu kebaikan. Nah, mun dengan siq lalu berjamaah lekaq-lekaq nang masjid, nang santren, selangkah naene sino mauq fadilah, mauq keutamaan. Karena selangkah naene sino tebiang ya siq Deside Allah satu pahala kebaikan, kanca teangkat lengan diriqne sekeq derajat kemuliaan untuk selangkah naene. Laguq mun dengan siq lalu nuntut ilmu sino telu mauqne. Siq pertama tehapus lengan diriqne sekeq dosa, siq keduane tesadeq pahala kebaikan sekeq pahala, siq ketelune teangkat derajat kemuliaanne sekeq derajat kemuliaan untuk selangkah naene. Sedangkan pokne 10 langkah ampoq tesampe tipaq majelis sino, berarti wah 10 dosa tehapus, 10 pahala mauq te, 10 derajat kemuliaan tetinggiang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lainnya kemuliaan dengan siq lalu nuntut ilmu. Bahkan carane awakne lalu nuntut ilmu sino ngen ungkat Nabi ente, berarti ino jadi sebab. Jadi sebab Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala gin mudaqang ya tipaq surga. Gin mudaqang langkah-langkahne menuju surgane Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah." Nomor bahasanta, sai-sai menempuh suatu jalan. Sai-sai menjalanin sopoq jalan guna untuk menuntut ilmu, sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Maka Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, kata Nabi, akan mempermudah atau gin mudaang jalanna menuju surga. Nah, ini keutamaan-keutamaan dengan siq lalo nuntut ilmu. Sedangkan mun tehadir leq majelis ilmu sino ngene, sino ye jari syarat akeq temau ilmu siq bermanfaat. Nah, beda ye ilmu siq tetuntut kance ilmu mauq te lengan baca-baca. Nah, lengan baca-baca sino berarti sebatas hujat Allah doang sino. Ilmu siq bermanfaat sino kat Nabi ente, ampun sadiq te side-side Allah harus te berhadapan. Ni ampun cara dengan laeq sino, maaf, mun dengan laeq sino datengin guru nu. Meskipun leq bawaq gunung no atau pegedengan no, guru no ketoin no ya, sok no mauq hadir berhadap-hadapan leq dalem majelis. Kedua-dua pun masih majelis saran. Apalagi tebanyak ngene. Perkumpulan banyak berarti majelis ilmu. Karena kumdene ino to ilmu barokah. Tono to na ilmu siq bermanfaat sin. Apa ngena baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Alaikum bimajalasatil ulama wastima'i kalamil hukama. Fa innallaha ta'ala yuhyil qalbal mayyita binuril hikmah, kama yuhyil ardal maitati bima'il matar." Mara bahasanta, "Alaikum bimajalasatil ulama." Hendakna de pada girang-girang, nak si Nabi ente. Side pada gemar-gemar, pada hadir leq majelis ilmu sino. Wastima'i kalamil hukama, mun tuah hadir leq majelis ilmu sino, ne khusyuk, ne bagus-bagus siq tendengar pengajian-pengajian sino. Karena dengan cara sino ngena Nabi ente, fa innallaha ta'ala, maka Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala yuhyil qalbal mayyita. Gin ngidupang ate siq mate sino. Akan menghidupkan hati yang mati itu. Binuril hikmah, ngadu cahaya hikmah. Apa kenana nur hikmah? Cahaya hikmah sino maksudna ilmu yang bermanfaat. Kama yuhyil ardal maitati bima'il matar. Mara ibarat tanah siq mate sino, tanah siq gersang sino, teidupang siq aiq ujan. Yang pun mun tendengar pengajian sino, ye aran siraman rohani. Tekadu nyiram atinte, nyiram rohaninte. Akhirnya idup, mari ibarat tanah sino, tetep siramne siq ujan, sehingga subur idup ye. Jadi apa siq tetalet pasti gina tumbuh. Nah, ngeno lah gambaran atinte, Nabi ente. Nah, ye aran ilmu siq bermanfaat. Karena Nabi ente ngenang ilmu sino araq dua. Araq ye ilmu leq dalem ate, araq ye ilmu leq sebatas leq todok doang. Ilmu leq dalem ate sino, fazaka ilmun nafi'. Ye sino aran ilmu siq bermanfaat. Mun ilmu lengan hasil baca-baca, cuman tao-tao tengucap ye doang, fazaka hujjatallah ala bani Adam. Sino cuman sadiqne side-side Allah, sebatas tao nyebut-nyebut ye doang. Oh, kadang-kadang berlawanan kance tingkah lakune. Beda ye kance ilmu siq bermanfaat, sesuai ucapan kance perbuatan. Nampak leq awakne, nampak leq kelakuan awakne. Tapi semakin ilmu bermanfaat, semakin bagus akhlakne. Berarti ye wah sino. Berarti ye dengan alim siq sesungguhne. Sesuai ucapan kance tingkah lakune. Karena mun dengan siq berilmu sino ngangkat pada ulama tasawuf no, semakin tedoq nino dengan semakin paham leq agama. Dengan semakin berilmu, ibaratangna mere pade, pade sino semakin berisi, semakin nunduk. Ndeqne semakin tegak, capin congkak. Ini beda nangka ilmu siq tedabait lengan guru, kance sebatas ilmu siq tebait leq bacaan-bacaan buku-buku doang. Yang pun beda antara ilmu kance pengetahuan. Mun hasil-hasil baca sino pengetahuan aran. Belum tentu tepaham. Mungkin apal te bacaan sino, laguq belum tentu tepaham ini ya. Laguq mun ilmu siq dait lengan pada gurunte sino, ino ya ilmu siq bermanfaat. Bau ite ngapal ye, bau ite mahamin ye, sehingga dengan mudah bau ite pada ngamalang ye. Nah, ini ya para jamaah sekalian, maka alhamdulillah deh, bau ite pada hadir leq majelis ilmu, karena majelis ilmu sino suatu majelis yang mulia, perbuatan yang mulia, lebih-lebih ya alhamdulillah, leq saat niki mau ite gawe suatu pegawean siq mulia sino leq waktu siq mulia. Leq saat-saat mulia, mare malam sini ndaq te pada lupaq. Ha, malam sini wah ite teme leq awal-awal bulan Rajab. Awal-awal bulan Rajab, kira-kira tanggal 3 atau tanggal 2 bulan Rajab malam sini. Wis pentingnya wah ite teme leq bulan Rajab. Jadi bulan Rajab sino ndaq teanggep ye mare bulan-bulan biasa. Nah, meskipun naraq dengan nyinggung side ngena mule Rajab, mule ine wah beleq-beleqang ye. Karena bulan Rajab sini ye mule bulan mulia, bulan istimewa. Bulan Rajab sini ye lebih mulia dengan pituq bulan siq lain. Bulan Rajab sino lebih mulia dengan bulan Syawal. Bulan Rajab sino lebih mulia dengan bulan Safar. Bulan Rajab sino lebih mulia dengan Rabiul Awal, Rabiul Akhir. Bulan Rajab sino lebih mulia dengan Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Bulan Rajab sino lebih mulia dengan bulan Sya'ban. Karena kumbena, karena bulan Rajab sini ye salah satu dengan empat bulan siq temuliayang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye pun temuliayang bulan Rajab karena Deside Allah muliayang ye. Deside Allah miaq ye jadi bulan mulia. Sebagaimana tersebut siq manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dalam Al-Quran surah At-Taubah ayat 36 sini. Nah, buka Al-Quran surah At-Taubah ayat 36. Leq tono Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Inna iddatasy syuhuri indallahi isna asyara syahra fi kitabillahi yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum. Zalikad dinul qayyim, fala tazlimu fihinna anfusakum." Wa akhiru ayah. Ini Deside Allah sendiri nyebut ye. "Inna iddatasy syuhuri indallahi isna asyara syahra." Sesungguhne mare basante, sesungguhne banyak bulan, lueq bulan leq sisi Deside Allah sino araq 12 bulan. Tentune wah selapuq tepaham, lueq bulan no 12. Laguq bulan siq kenene siq Deside Allah sino, ndeq kene bulan Januari sampai Desember no. Karena mun bulan Januari sampai Desember sino ndeqne bulan Islam sino. Sino bulan ciptaan dengan Nasyara. Karena baitne tahunne dengan kelahiran Nabi Isa Al-Masih. Nabi Isa alaihi salam. Ya, para Masehi. Laguq bau tekadu masalah dunia deh. Ya, para ulama ngenang bulan sino araq dua. Araq ye bulan Syamsiah, araq ye bulan Komariah. Bulan Syamsiah, bulan tehitung menurut perputaran matahari. Kenjelo lengan nembe ite jam 12 sekelem lebih sekediq. Mun bulan Komariah sino, bulan siq tehitung berdasarkan peredaran bulan atau munculne hilal. Ini kekelemne, lengan awal maghrib sino bait. Atau bara bahasa pelungguh, side dengan toaq laeq no. Araq ye bulan atas, araq ye bulan bawaq. Bulan atas sino bulan Islam, bulan bawaq sino bulan dunia, bulan ciptaan dengan Nasrani. Beda yang kaq sino. Laguq ndeqne kenene siq Deside Allah sino, ndeqne bulan Januari sampai Desember no kenene. Siq kenene Deside Allah sino bulan Muharram sampai bulan Zulhijjah. Ini kenene fi kitabillah. Leq dalem ketetepan Deside Allah, yauma khalaqas samawati wal ard. Laeq sewaktune nyiptaang langit kance bumi no. Berarti wah juluan bulan Muharram kance bulan Zulhijjah sino araq daripada bulan Januari sampai Desember. Karena bulan Januari sampai Desember sino, no lengan awal kelahiran Nabi Isa alaihissalam. Laguq bulan Muharram sampai bulan Zulhijjah, laeq sewaktune nyiptaang langit kance bumi no. Siq ndeqneman tejiptaang lapuq manusia. Laeqne wah netepang ye siq Deside Allah. Ya pun minha arba'atun hurum, leq antara empat bulan mulia sino, tono araq empat bulan hurum. Leq antara 12 bulan sino, tono araq arba'atun hurum. Araq tono empat bulan mulia. Si umum taoq te cuman bulan Ramadan doang. Memang mun bulan Ramadan sino bulan paling mulia ne. Laguq araq empat bulan mulia ne. Kemuliaanne leq bawah kemuliaan bulan Ramadan, leq atas kemuliaan selain dengan bulan Ramadan. Nah, si mbe empat bulan sino? Ndiqne sebut tie siq Al-Quran, cuman sebutne siq hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam lewat hadis dengan Abi Bakrah, hadis riwayat Imam Bukhari. Tono baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "As-sanatu 12 syahran minha arba'atun hurum. Salasatun mutawaliyah, Zulqa'dati wa Zulhijjati wal Muharram wa Rajabul Mudar allazi baina Jumadi wa Sa'ban." Mara bahasante as-sanah. As-sanatu leq dalem setahun sino. 12 syahra, araq 12 bulan. Nah, 12 bulan, bulan atas kenene. Muharram sampai Zulhijjah. Nah, minha arba'atun hurum, leq antara 12 bulan sino, tono araq empat bulan mulia, kata Nabi. Si mbe empat bulan mulia sino, salasatun mutawaliyah. Nah, lengan si empat sino telune berurutan, telu berurutan. Zulqa'dati, bulan Zulqa'dah. Wa Zulhijjati, bulan Zulhijjah. Wal Muharram, si ketelune bulan Muharram. Berarti berurutan, bulan 11, bulan 12, bulan kesekeq. Nah, karumin jeraq Syawal sino langsung Zulqa'dah, Zulhijjah, kance Muharram. Nah, kurang sekeq, si sekeq nembe. Wa Rajabul Mudar, bulan Rajab si terpisah mesaq-mesaqne. Mbe taoqne bulan Rajab sino? Allazi baina Jumadi wa Sa'ban. Taoqne bulan Rajab sino leq antara bulan Jumadil kance bulan Sya'ban. Sowahan Jumadil Akhir, si ndeqman bulan Sya'ban. Berarti saat sine wah kenene. Berarti bulan Rajab sino bulan kepituq leq dalem kalender Islam. Nah, ini ya bulan mulia, berarti sai muliayang sino? Deside Allah. Angkaq wajar ite siq jari hambane niki muliayang ape siq wah muliayangne siq Deside Allah. Biasane mun ape siq temuliayang siq Deside Allah sino, mun tenggaweq sesuatu amal tono, tentune ganjaran balesanne lebih tebeleqang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pade mare misal ngoneq jelo Jumat. Nah, jelo Jumat sino ya sayyidul yaum. Ya sino penghulu lengan selapuq jelo. Sehingga Nabi ente ngenang khairu yaumin tola'at bihi syamsu yaumul jum'ah. Jadi jelo paling bagus nah. Jelo paling mulia nah. Siq taoqne terbit matahari sino leq jelo Jumat. Berarti ngoneq jelo Jumat sino jelo paling mulia nah. Sehingga mun tenggaweq suatu perbuatan, baik amal soleh maupun amal keburukan, maka ganjaranne telebih beleqang siq Deside Allah sampai 10 kali lipat. Sampai 10 kali lipat. Karena Nabi ente ngenang man amila khairan fi yaumil jum'ati du'ifa lahu bi asyratin ad'afa. Sai-sai nggawe amal soleh leq jelo Jumat, maka pahalane telipet gandayang sampai 10 kali lipat. Fi asaril ayyam, tebandingang aja daripada jelo-jelo siq lain. Wa man amila syarran, sai-sai nggawe amal keburukan leq jelo Jumat, terus maka dosa-dosane pun masih ad'afin, telipet gandayang sampai bi asyratin, 10 kali lipat. Nah, ini kemuliaan bulan Rajab, bulan caran jelo Jumat. Nah, ini ibarat contohnya pada jelo Jumat sini ngoneq gawe ite kebagusan, rubin leq jelo Kemis gawe kebagusan, pada-pada mauq pahala kebaikan, Laguq antara leq Kemis kance Jumat sino lebih beleqan pahala mauq te leq jelo Jumat sampai 10 kali lipat nyangkat Nabi. Nah, ngenopun ya masih bulan Rajab niki. Karena bulan Rajab sini ya bulan mulia. Maka mun teng jaga kemuliaan, mun teng gawe amal kebagusan, pahalana atau ganjaranna terlebih beleqang sida-sida Allah. Mun teng gawe kezaliman, gawe kemaksiatan leq bulan Rajab sini, dosa-dosana pun masih terlipat ganda yang beleqna sida-sida Allah. Apa kata sahabat Abdullah bin Abbas mengatakan, "Faja'alahunna huruman wa 'azzama hurumatihinna wa ja'ala zambi fihinna a'zam wal amalu salih wal ajru a'zam." Mara basan ta maka sida Allah Subhanahu wa Ta'ala miaq bulan-bulan hurum sino, bulan-bulan mulia sino, atau empat bulan sino sebagai bulan mulia, termasuk bulan Rajab. Wa 'azzama hurumatihinna. Kanca sida Allah Subhanahu wa Ta'ala ndah mbeleqang, membesarkan apa-apa pegawean si araq leq dalemna. Wa ja'ala zambi fihinna a'zam. Perbuatan maksiat, pegawean kezaliman, si nyebabang datangna dosa, sino dosana terlebih besarang, lebih beleqang sida-sida Allah. Mun tegawe leq bulan Rajab. Wal amalu soleh, segala amal kebaikan si tegawe leq bulan Rajab sino, wal ajru a'zam, balesanna masih terlebih beleqang sida-sida Allah. Nah, maka temanfaatang bulan Rajab sini. Jadi apa pongkatna negur sida si semeton tu habi tedoa deh. Karena dia wah perhatian ya bulan mesaq. Lebih perhatian ya leq bulan dengan Nasrani. Lebih kan kebanyakan dengan itu jadi dengan Islam lebih hafalan itu bulan Januari sampai Desember daripada bulan te mesaq, bulan Muharram sampai Zulhijjah. Tanya beciq beleq tuaq nyuam pasti lebih hafal irang Januari, Februari, Maret sampai Desember. Mudah kita ngapal ya. Laguq mun bulan te mesaq sini jarang itu merhatian. Apalagi merhatian ya, apal pun jarang itu. Sang lueq ite sini ndeq tapal bulan te deh. Apal side ke bulan Muharram sampai bulan Zulhijjah. Ha? Insyaallah, mudah-mudahan deh. Padahal leq bulan Zulhijjah, bulan atas sini tene tau ibadah nu. Nah, kan melarubin awal Zulhijjah, awal Rajab jarang itu merhatian ya. Kan araq perselisihan to. Araq ngenang malam Rebo tanggal 1 Rajab. Araq misalnya nu PBNU leq pusat Ru'yatul Hilal ne, nggitaq ya laguq ya ukep. Mendung ndeqne penggitan hilal sino. Sehingga betna hadis Nabi mun ndeqne penggitan hilal karena ketutup si awan, cukupang bulan sebelumnya jadi 30. No, jadi rubin araq ngenang Rebo tanggal 1, araq ngenang Kemis tanggal 1. Si mbe kena, deduaqne kena. Karena saya ngenang Rebo karena gitaqne ya lengan perputaran lengan awal hisabne ya. Laguq mun nang Kemis berarti gitaqne lengan ru'yatul hilal. Gitaqne lengan kemunculan hilal. Nah, ini araq sengketa lengkap. Mun si araq puasa leq jelo Rebo tanggal 1 Rajab, ya wah ini. Araq dengan puasa leq Kemis tanggal 1 Rajab, ya ndah pada kena ni. Nah, karena kumbena, karena bulan atas sino, bulan Zulhijjah sino enggak dua kemungkinan. Lueq jelona dalam sebulan. Mun ndeqne 30 hari, 29 hari. Ino pun ndeqne tentu. Kadang-kadang Rajab si rubin 30, bisa jadi Rajab si nengke 29. Beda kanca bulan bawaq deh. Mun bulan bawaq Januari sampai Desember wah tentu paling lueq jelona dalam sebulan 31, paling sekediqne 28. Terus bulan Februari ni. Lengan laeq sampai nengke 28 doang jelona Februari sini. Laguq bulan atas ndeqne tentu. Kadang-kadang 30, kadang-kadang 29. Jadi perhitunganne leq dalam setahun sino, mun bulan kalender biasa si gitaq te wah jelas dalam setahun lueq jelona 365 jelo. Piran-piranne 2020 ke 2022, tetep setahun hitunganne 365 jelo. Laguq mun bulan atas ndeqne tentu. Leq dalam setahun kadang-kadang 354 jelo, kadang-kadang 355 jelo. No, yang pun jemaah Ramadan, pas gina-gin Syawal, kadang-kadang berbeda. Ndah ite kan orang semeton Muhammadiyah misalnya. Karena ie kuat masih dalil ngadu hisab. Ite kuat masih ngadu dalil ta ngadu hisab kance ru'yatul hilal. Maka ada dua, no, wah kena sino, bis yakinang tu. Ha, jadi kan Nabi ente kan ringanang nah, sai nggitaq hilal puasa. Sini neng gitaq, jemaah nah puasa cukupang 30. Kan araq perbedaan rubin deh. Nah, laguq ba, dedua, nah laguq mun tegitaq secara araq bulan, nah rubin malem-malem Jumat, penggitan bulan no, berarti malem Rebo tanggal 1. Nah, karena biasanya bulan sino muncul tanggal 3. Piran-piran tanggal 3 ampun tempo bulan. Jemaah mun tanggal 27, telang bulan no. Nah, telang ya laun tempo malam tanggal 3. Mun tegitaq secara laguq si Kemis masih benar deh. Karena yang ngadu hitungan hadis masih karena ada penggitan sehingga 30. Laguq intina ini bulan Rajab tok deh, bulan kemuliaan. Setiap amal kebagusan terlipat ganda yang pahalana sida-sida Allah, amal keburukan dosa-dosana terlebih beleang dah sida-sida Allah. Angkaq leq bulan sini apa ngene manik sida Allah, "Fala tazlimu fihinna anfusakum." Maka leq bulan-bulan hurum sino, termasuk leq bulan Rajab, ndaq sampe tepade gawe kezoliman-kezoliman. Ini cara ente jaga kemuliaan bulan Rajab, te berusaha jaga diri te. Ndaq sampe naraq permusuhan-permusuhan leq bulan Rajab sini. Ndaq sampe araq te saling zolimin leq bulan Rajab. Karena leq zaman Rasulullah pun masih, bahkan dengan sebelum zaman Rasulullah pun, ndeq nuah araq riwayat nyebut dia araq peperangan leq bulan Rajab, ndeq naraq peperangan. Selalu mun dateng bulan Rajab, bulan hurum si empat sino, selalu genjatan-genjatan senjata mare basan te, libur leq perang. Bahkan Nabi ente leq bulan Rajab ndeq naraq riwayat nyebut dia perang leq bulan Rajab. Paling lueq gawe ne perang si Rasulullah leq bulan Ramadan justru. Justru bulan Ramadan tok ne perang Nabi ente. Termasuk perang Badar kan leq bulan Ramadan. Laguq bulan-bulan Rajab ndeq naraq, ini kesucian bulan Rajab. No. Ya pun ya bulan Rajab sini terpisah mesa-mesana karena ia bulan Allah, keistimewaan. Nah, jadi leq bulan Rajab sini te berusaha tegawe amal-amal soleh, cara ente jaga kemuliaanna. Nah, termasuk salah satuna amal soleh si tepade gawe leq bulan Rajab sini, tepade berusaha ndaq sampe ndeq temau puasa leq bulan Rajab. Mana-mana enggaq sejelo kah? Mun ndeq tebau telu jelo seminggu, mana-mana sejelo. Laguq araq dengan muni misalnya, ndeq naraq puasa leq bulan Rajab. Nah, ini. Araq doang gurita nang ndaraq puasa leq bulan Rajab. Padahal lupa ya hadis Nabi ente. Padahal Nabi sallallahu alaihi wasallam sino pada sesebut si sahabat Abdullah bin Abbas bahwa la yada'u saumu ayyamil bid fi safarin wala hadar. Maka sahabat Abdullah bin Abbas leq hadis sahih riwayat Imam At-Tabrani bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam ndeq nuah ninggalang puasa yaumul bid, ninggalang puasa tiep bulan puteq. Mbe kenane bulan puteq? Tiep tanggal 13, 14, 15. Ya kenane yaumul bid tiep bulan. Leq bulan Rajab sini araq jelo puteq. Beneke misalnya tanggal 3 bakal 10 jelo dateng bulan puteq. Tanggal 13, 14, 15. Cuman gaq ne Nabi ente ndeq ne gawe puasa leq sopoq bulan, puasa sunat, ino leq bulan Ramadan. Karena mun bulan Ramadan sino full sebulan ne puasa wajib. Selain bulan Ramadan, tetep Nabi ente tiep bulan gawe puasa. Fi safarin walau hadar. Baik ketika ne sedang musafir maupun leq saat ne mukim, tetep Nabi ente gawe puasa yaumul bid. Bahkan kalau hadis nyuruh ite Nabi ente anjurang ni tepuasa tiep jelo Senin kance Kemis. Nah, kan bagi sida pada si biasa Senin Kemis, silahkan lanjutang puasa. Dengan terlalu pahamin hadis mun nang ndeq araq puasa leq bulan Rajab. Memang araq kekhususanne, memang hati-hati te leq hadisne, memang tentang keutamaan puasa leq bulan Rajab sini memang campuran. Araq ya hadisne maudhu, araq ya hadisne dhaif mungkar, araq ya hadisne hasan sahih. Nah, salah satu hadis ya hasan sahih sino hadis lengan sahabat Anas bin Malik, hadis riwayat Imam Al-Baihaqi. Si nyebut dia bahwa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda ngene, "Inna fil jannati nahron yuqalu lahu Rajabu, asyaddu bayadan minal labni wa ahla minal asali. Man shoma yauman min Rajaba saqahullahu ta'ala min zalikan nahr." Ini hadis si paling sahih tentang keutamaan puasa leq bulan Rajab. Memang mun hadis si ngenang bahwa sai-sai puasa telu jelo leq bulan Rajab sino ngene, maka terhapus dosane selama hidupne. Memang hadis no hadis maudhu nggih. Nah, ya ndeqne mungkar hadisne, karena ndeqne kang dia bau ngelebihin puasa selain si teutamang. Misalnya puasa sunat muakkad, sunat muqayyad. Sunat muqayyad ni misalnya puasa hari Arafah tanggal 9 Zulhijjah, puasa hari Asyura tanggal 10 Muharram, atau puasa 6 jelo leq bulan Syawal. Mun ini wah tentuangne ya aran puasa sunat muqayyad, wah tetentuang. Tentune padilahne lebih beleq daripada puasa sunat mutlak. Jadi puasa leq bulan Rajab sino termasuk puasa sunat mutlak. Ndeqne tentuang jelone. Ya, mpok tiang ngenang mana-mana temau puasa enggak sejelo. Karena pada bahasa hadis sino, "Inna fil jannati nahra yuqalu lahu Rajabu." Sesungguhne nangkan Nabi ente, leq dalem surga sino tono araq sopoq kokoq aranne kokoq Rajab. Lueq kokoq-kokoq, laguq salah satu sebutne si Nabi ente araq aranne kokoq Rajab. Asyaddu bayadan minal labni. Warna aiqne kokoq Rajab sino beda mare warna aiq kokoq dunia. Mun aiq kokoq leq dunia sine, warna aiqne bening. Laguq mun warna aiq kokoq Rajab leq surga sino, warnane putih. Putihne sino lebih putih lengan air susu. Berarti sangat putih. Mare tembokne sing putihan malik. Laguq mun aiq dunia kan bening. Wa ahla minal asali. Rasane kokoq Rajab sino manis. Laguq mun kokoq leq dunia sino rasane tawar, ndeqne manis, ndeqne asin. Laguq kokoq Rajab sino rasane manis. Manisne lebih manis lengan rasa madu. Man shoma yauman min Rajaba, sai-sai mauq puasa mana-mana enggak sejelo leq bulan Rajab, saqahullahu ta'ala min zalikan nahr. Maka Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala eraq gin nyadeq ie minum, gin nyadeq ie nginem lengan kokoq Rajab. Nah, berarti tambahan nikmat bagi dengan si puasa. Nah, jadi puasa sini amal bagus. Karena puasa sini junnah kata Deside Allah. Leq hadis qudsi no. As-siyamu junnah, puasa sino perisai. Puasa sino inde. Lengan apa? Lengan api neraka. Wa huwa li wa ana ajzi bih. Karena manik Deside Allah leq hadis qudsi no. Puasa sino untuk aku, aku gin balas ya. Sebenarnya pahala puasa sino cuma Deside Allah ngaoq ya. Beda mare amal-amal sino tentuangne sekene pahala, sekene pahalane. Laguq puasa sino wah, wa ajzi bih, aku gin balas ya kata Deside Allah. Ya pun puasa harus tegandeng siq sedekah. Ha, karena kumbene sedekah sino ia jari pemedaq api neraka, puasa sino ia jari perisainte an indente. Penjagaqte lengan panasne api neraka nu. Nah, sedangkan amal paling bagus leq bulan Rajab sini ndaq ndeq tepada puasa. Nah, siq terakhirne, karena ite nyebut bulan Rajab. Nah, jadi keistimewaan Rajab sini pada mare Sa'ban, mare Ramadan. leq malemne. Yang pun istimewa telu jelo ne, kaitangne doang 3 bulan sine. Yang pun bulan Rajab sino syahrullah, bulan Sya'ban sino bulan Nabi, bulan Ramadan sino bulan umatku, angkat Nabi ente. Yang pun bulan Rajab sine bulan untuk bercocok tanam, bulan Sya'ban sino bulan toq teberabuq, toq tenyiram, bulan Ramadan sino toq tepede panen. Keterkaitan tene lengan bulan Rajab. Yang pun keistimewaan bulan Rajab sino karena malemne. Malem Isra Mi'rajne Nabi ente. Keistimewaan bulan Sya'ban sino karena malem nisfu Sya'ban. Keistimewaan bulan Ramadan sino karena malem Lailatul Qadar. No, malemne nyuruh istimewa 3 bulan sini. Akhirnya bulan Rajab sini keistimewaanne karena malem Isra Mi'rajne. Nah, malem Isra Mi'raj Nabi ente sallallahu alaihi wasallam. Jadi mun nyebut bulan Rajab, ndeqne lepas lengan sembahyang no. Nah, karena lengan perjalanan Isra Mi'rajne baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sino melewati tujuh lapis sino, uleq-uleqne jauqang ite oleh-oleh. Oleh-oleh apa jauqangne siq baginda Nabi? Oleh-oleh kewajiban solat lima waktu. Memang kan sembahyang lima waktu sini teterima asalne siq baginda Nabi lengan Deside Allah 50 waktu. Laguq mun tebaca secara zahir hadis, suah leq langit keenem, bedait kance Nabi Musa tesuruh tulak. Sampai siwaq kali tulak Nabi enten, Nabi Musa Deside Allah, Nabi Musa Deside Allah. Sampai terkikis berkurang jadi lima waktu. Laguq siq lima waktu sine, ie sino himpunan atau kumpulan lengan syariat-syariat Nabi sindeqman Nabi ente. Pada mari misal sembahyang subuh. Solat subuh sino, ino syariatne Nabi Adam alaihissalam. Sembahyang zohor sino syariatne Nabi Ibrahim alaihissalam. Sembahyang asar sino syariatne Nabi Yunus alaihissalam. Sembahyang magrib sino syariatne Nabi Isa alaihissalam. Sembahyang isya sino syariatne Nabi Musa alaihissalam. Berarti lima waktu sino syariat lima nabi. Tekumpulang leq syariat Nabi ente. Siq jari kewajiban, siq pertama-tama teperduang atas ite. Ie ampoq eraq, ie jari kunci lengan selapuan amal perbuatan. Ie ampoq ape ngene baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Awwalu maftaradullahi ala ummati as-salawatul khams. Wa awwalu ma yurfa'u min a'malihim as-salawatul khams. Wa awwalu ma yus'alu min a'malihim as-salawatul khams." Mare basante, siq pertama-tama teperduang atas umatku sino solat lima waktu. Siq pertama-tama lengan selapuan amal perbuatan sino, siq teangkat pahalane tipaq iliyin sino, siq pertama kali pahala sembahyang lima waktu. Siq pertama-tama eraq, siq tegin perhitungan leq hadepan Deside Allah sino, siq pertama kali masalah sembahyang lima waktu. No, jadi sembahyang lima waktu ne doang siq pertama-tama. Ie ampoq ie eraq leq jelo kiamat, ie pertama tehisab. Ie ampoq ne jari kunci. Awwalu ma yuhasabu alaihil abdu yaumal qiyamati shalah. Siq pertama-tama jemaq tehisab leq jelo kiamat sino, lengan selapuan hamba sino, sembahyangne. Fa in saluhat, saluha sa'iru amalihi. Mune bagus sembahyangne, mune teterima sembahyangne, make teterima amal-amalne siq lain. Wa in fasadat, fasada sa'iru amalihi. Mune sede sembahyangne, mune tolaq sembahyangne siq Deside Allah, make sede, make milu ie tertolaq pahala-pahala siq lain. Pahala hajinte, pahala puasante, pahala zakatte, pahala amal-amal siq lain tertahan ne julu. Mun ndeqneman teterima sembahyangte. Ie ampoq oleh karena sino, bagus-bagus siq jagaq sembahyangne. Ie ampoq manik Deside Allah ngenang, "Hafizu alas sholawat." Pelihara sembahyang-sembahyang nu. Sembahyang si mbe kenane, sembahyang si jauqne si baginda Nabi sini. Si wah mauquta, ndeqne sembahyang selamane, mauquta, si wah tetentuang waktune. Berarti mbe kenane, sembahyang lime waktu. Inget Nabi ente sallallahu alaihi wasallam lalo mi'raj tipaq Deside Allah sino ngadu jasad kance ruhne. Ndeqne cuman ngadu ruhne, ngadu jasad tenah Nabi ente. Ya po oleh-oleh si juang nasi ite sini, sembahyang syariat sini. Sembahyang zohir, sembahyang kelakuan awak. Nah, ini sembahyang zohir, sembahyang syariat. Sembahyang si gawene ngadu awak. Nah, jadi sini tu tegirang teri ini. Leq sembahyang syariat ni. Karena lueq ite nah ndeq tesadar. Sok sembahyang-sembahyang zohir doang. Ben ndeq tegin taoq tarekat no, batin no, tanpa syariat no. Kan ite ngenang kiblat, kiblat awak ngente Ka'bah. Apa sebab? Karena jalan syariat kita mengetahui tarekat. Nah, mulen tarekat sino ya kiblat atin te beberu sirullah, karena jalan rahasia kita mengenal Allah. Laguq si pertama dulu jalan syariat kita mengenal tarekat. Syariat lengan tenau ya tarekat. Ya apa selalu tiang gambaran, ndeq tiang balaq side kebatinan, harus tengadu kebatinan. Laguq ndaq tinggalang syariat. Ya apa tiang gambaran, syariat sino ibarat ite ngompal. Laguq ndaq sekedar tetao ngompal doang. Tetao ndah berenang, tetao ngonong. Karena kumbena, karena jebak mun tenyelem, mun tuah kelelahan leq dalem, tao ite uras. Laguq engkah ngompal doang, ndeq tetao ngonong. Jebak nyelem ite, lelah ite ndeq tetao ngonong, tenggelam sekali ite laun. Nah, imbang. Kan aran kat ulama te, apa ngana? Asy-syari'atu bila haqiqatu atilah. Wal haqiqatu bila syari'atu batilah. Syariat tanpa hakikat sia-sia, kosong, karena merdosa terus etekat. Laguq hakikat tanpa syariat batal. Hak sembahyang batin laguq sembahyang syariat ndeq batal, karena ndeq naraq nyatayang ya. Ya penang kufur, kufur nikmat, kufur ndeq tebersyukur atas awak si sade ini di sini. Ya penang sembahyang syariat berarti sini sembahyang awak kena lima waktu nu. Sembahyang si gawene si awak teh. Ya kenana hafizu ala sholawat, pelihara solat-solat nu, sembahyang-sembahyang nu. Ya sino sembahyang syariat sini. Nah, sembahyang syariat si jauqne si Nabi ente, batin pun jauqne. Yang pun beda dan sembahyang, sembahyang menegakkan solat, kance melaksana mengerjakan solat, beda. Mun menegakkan solat, berarti dengan batin kena. Berarti ingat selamane solat doim, aqimis sholata li zikri. Berarti ingat selamane doim, selamane. Sembahyang selamane inu. Ndaraq waktune selamane, idup te waktune. Laguq mengerjakan solat, ini sembahyang syariat. Mauquta, wah tentuangne waktune. Enggak lima waktu. Nah, ya apa nak mun te mele mi'raj maraq Nabi ente, gawe sembahyang syariat ni. Karena Nabi ente mi'raj tipaq Deside Allah, ngadu jasad kance ruhne. Berarti ini saran te nyampeang diri te, gawe sembahyang syariat ni. Nggih, ingat bahwa sembahyang syariat ni hafizu ala sholawat, pelihara ya. Maka mun tuah jaga sembahyang syariat sini, maka keria jaga ite. Jaga kelakuan awak teh. Coba kita kejadian leq waktu si lime misal. Leq waktu zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Nggih, leq waktu zuhur, tene dijadikan segi yang empat di dalam kandungan. Ingat deh kejadian leq waktu si lime. Leq waktu zuhur dijadikan segi yang empat di dalam kandungan. Apa kenana segi empat? Dada. Dijadikan segi yang empat di dalam kandungan. Rakaat pertamane sino dijadikan segi bagian kanan. Leq rakaat keduane sino dijadikan segi bagian kiri. Leq rakaat ketelune dijadikan belakang bagian kanan. Leq rakaat keempatne dijadikan belakang bagian kiri. Berarti sempurne empat segi sini. Leq dalem kandungan. Leq waktu asar dijadikan tangkai yang empat leq dalem kandungan. Ape kenene tangkai empat? Due ime kance due nae. Leq rakaat pertame keduene dijadikan kedue tangan leq dalem kandungan. Leq rakaat ketelu keempatne dijadikan kedue kaki leq dalem kandungan. Niki kejadian leq waktu selime. Leq waktu magrib dijadikan hidung dan mulut leq dalem kandungan. Rakaat pertame keduene magrib sino dijadikan kedue lubang hidung. Leq rakaat ketelune dijadikan lubang mulut leq dalem kandungan. No, leq sembah solat Isya, waktu Isya no, dijadikan kedue telinge dan kedue mate leq dalem kandungan. Rakaat pertame keduene dijadikan kedue lubang telinge leq dalem kandungan. Leq rakaat ketelu keempatne Isya sino dijadikan kedue lubang, terbukanya mate. Terbukane kedue matante. Ini leq waktu Isya. Sedangkan leq waktu magrib sino, ini lueq kejadiante ni. Leq waktu magrib sino dijadikan seluruh rambut di dalem kandungan. Leq waktu azanne dijadikan urat-urat di dalem kandungan. Leq waktu iqamahne dijadikan tulang-tulang di dalem kandungan. Leq rakaat pertamene subuh sino dijadikan kekuatan di dalem kandungan. Leq rakaat keduene wah sempurne tubuh luar dan dalemne. Leq waktu kunutne dijadikan, diberikan gerak leq dalem kandungan. Nah, jari ini ye kejadian leq waktu selime. Yang pada dengan tarekat bicaranya tarekat melakukan solat. Nah, solat subuh sino bicaranya tubuh dan nyawa. Mun tetinggalang sembahyang subuh sino, maka bercerailah tubuh dan nyawante. Sembahyang zuhur bicaranya segi yang empat. Mun tetinggalang ye, maka bercerai segi-segi sino. Sembahyang asar bicaranya tangkai yang empat. Mun tetinggalang ye, berarti sede ye. Sembahyang magrib dijadikan hidung dan mulut. Mun tetinggalang ye, maka sede idung kance todokte. Leq sembahyang isya sino dijadikan kedue telinge dan kedue mate. Mun tetinggalang sembahyang isya sino, berarti sino ite kehilangan pendengaran kance penglihatan. Nah, oleh kan kejadian sini jelas. Berarti sembahyang siq gaweqte sini sembahyang awak aran. Sembahyang siq gaweqne siq awakte. Yang pun sini mante sembahyang, coba gitaq ketika leq waktu teudu. Ketika leq waktu teudu sino, anggote udu, besoqte anggote udute. Anggote udute sini ape sini? Kan miftahus sholatit tuhur. Pembuka sembahyang sino bersuci, berarti teudu. Ketika teudu, besoqte anggotante, anggotante sini awak atau ndeq? Ketika besoqte, apaqte besoqte? Kan besoqte empat anggote misal, atau bete sunnahne lengan hadis Nabi. Mun teudu kan bekumur-kumur ite, berarti ite besoq todokte. Istinsak ite, ite nemang idung, aiq tipaq idung, tesugulang lengan idungte, istinsak, berarti ite besoq idungte. Basuhte mukante, basuhte otakte, basuhte iwante, basuhte telingante, basuhte kedue naente. Nah, siq besoqte sini ape sini? Ape besoqte ini? Awak besoq. Karena todok sini bagian awak, idung sini bagian awak, muke sini bagian awak, ime sini bagian awak, otak sini bagian awak, telinge bagian awak, nae pun masih bagian awak. Nengke mun ndeq side ngenang awak, berarti mbe aran awak? Siq mbe aran awak? Kullu jasad, selapuq ini aran awak. Cuman ime ini bagianne lengan awak doang. Nah, ye karena siq besoqte sino awak, sehingga sembahyang siq gaweqte kumbe tapu tebesoq awakte, karena sembahyang siq gin tegin gaweq sino sembahyang awak aran. Sembahyang siq gaweqne siq awakte. Tene taoqne pedas sembahyang. Coba deh gitaq, Misalne gitaq dengan sino, ye tindoq-tindoq gitaq dengan azan, dengan qomah, ye tindoq doang. Sehingga bueq waktune, sehingga mun araq dengan tuan ite, wah ke dengan sino sembahyang. Ape ngen te bejawab? Wah atau ndeq? Karena gitaq te dengan tindoq-tindoq. Mun araq beketuan, wah ke dengan sembahyang. Ape ngen te bejawab? Ndeq atau? Pasti tengenang ndeq neman, tindoq-tindoq doang dengan ngoneq. Beda andene mun teng gitaq dengan sino, gitaq te ye mbuteng, gitaq te ye ruku, gitaq te ye sujud, gitaq te ye tokol. Sehingga mun ketuan siq dengan, wah ke sembahyang dengan no, pasti ngen te bejawab ngenang, wah ye. Kumbeqne pun tengenang wah, karena gitaq te mbuteng, gitaq te ruku, gitaq te sujud, gitaq te tokol. Apaqne gitaq te? Awakne gitaq te. Karena awakne gitaq te mbuteng, awakne gitaq te ruku, awakne gitaq te sujud, awakne gitaq te tokol. Ya pun te yakin wah sembahyang. Berarti mbe taoqne pedas leq awakne. Nempun awakne bedasang. Lamun ndaq ketampahang ye syariat doang, inget. Islam, iman, tauhid, makrifat. Ini ye beda atau ye pada? Yang ngetuan side jelo. Si wah girang ngaji dalem. Islam, iman, tauhid, makrifat ne, ye pada atau ye beda? Ini jawab ye. Hah? Islam, iman, tauhid, makrifat ne, ye sini aranne satu hukum laguq berlainan pada makna. Kumbe pernah sekeq hukum, sekeq taoqne leq ite doang taoqne. Islam no leq ite, iman no leq ite, tauhid no leq ite, makrifat no leq ite. Misal Islam, mbe taoq Islam coba? Mbe taoq Islam leq diriq te? Hah? Ih, maran mbe taoq Islam no, kan tetoq mbe taoq Islam no. Maksudne no, akeq lapuqne lekaq. Ndaq cuman dalem doang, laguq luarne lekaq, ndaq araq kenene. Islam ne siq ngelekaqang. Islam mbe taoq Islam, leq dade kance sekalian anggotante. Akeqne Islam selapuqne. Ndaq ke separo-separo doang Islam, dadante doang Islam, laguq anggotante ndeq. Ya pode Islam sino yang menanggung. Menanggung segala suruh dan larangan. Ya pok syariat, lengan syariat ite jalanang perintah Deside Allah. Syariat lengan te jalanang perintah neneq no. Coba ngumbe angkun te sujud, mun ndeq awak te sujud. Bau ke batin-batin te sujud. Awak te sujud tu. Ya pun awak, misalnya, imangku ngangkat ime, atingku nginget Allah. Loh, berarti ada dua lekaq kan? Si sekeq ngelakuang, si sekeq untuk ngingetang. Pada mada tezikir, lisanku ngenang la ilaha illallah, atingku nginget Allah. Kan ya pun Nabi Ayub alaihissalam, kan bueq ye kene ulet penyakit awakne, bueq kaken awakne enggaq-enggaq ne yang Deside Allah. Ya Allah, alurne kaken si lain sini, sok ndaq ne kaken lisan kaji kance aten kaji. Kumbe nampun ngeno, karena lisan kaji tiang kadu berzikir nyebut side, aten kaji tiang kadu nginget side. Side duane kumbene kan todok kance atene. Karena inget, zohir te sini, awak te sini harus tetaoq ye ape siq nggeraqang ye. Kenang de bembe idup si tempune pepemate sini. Yang pun tegitaq ye ngeraos sini, ampun tegitaq ye bergerak, karena araq nggeraqange. Yang pun tiang gambarang syariat, tarekat, apa nyebut ye? Islam, iman, tauhid, makrifat. Islam sino mbe taoqne leq awak, iman mbe taoqne leq ruh. Ruh te taoqne. Tauhid mbe taoqne leq atente. Makrifat mbe taoqne leq sir rahasiante. Nah, nengke awak, ruh, ate, rahasia sini mbe taoqne leq dalem diriqte. Leq manusia taoqne. Ha, lamun ndeq tetaoq diriqte, ya pun tekebe kepusaq. Ya pun enggaq-enggaqne banuq lengan laeq. Ya awaludin ma'rifatullah. Ndeq tuah meta akhirudin. Mana dua lengan lain kan awaludin ma'rifatullah. Sampai temate ya awaludin ma'rifatullah. Pete dah akhirudinna. Ake tebenar-benar mengenal Allah. Laguq ite awaludin doang deh. Nah, akhirnya pete dah. Karena ia pun lebih sulitan tengenal manusia daripada tengenal Allah. Ngenal Allah mudah, bicara ente, gitaq taletan no. Kenal tuh neneq no. Laguq ngenal manusia sino siq sulit. Nah, ini yang ngenal manusia ni ya kerana akhiruddin. Apalagi lun munda meta ya, leq pergerakan leq diriq te inget tiang kak, leq dalem jasad te sine araq ate. Leq dalem ate sino araq nur. Leq dalem nur sino araq ruh. Leq dalem ruh sino araq rase. Leq dalem rase sino sai no. Nah, ini tepete ya. Aku pete julu ya. Yang pone kudrat iradat Deside Allah. Kudrat iradat sino siq nggeraqang ruh, ruh sino siq nggeraqang ate, ate sino siq nggeraqang awak ni. Side penggeraqang ate no nggeraqang awak. Coba gambaran keadaan cerminan dalam na andena ate ente sino beneng sakit rasana ngumbe wajah te. Ngumbe todok te terus. Pasti gini kasar, ngumbe iman te pasti milih dengan anuang. Karena ate ne gedek. Coba mun adem bagus ate no, pasti bagus muka sini, bagus ucapan sini. Ini tergantung ya siq nggeraqang awak atin te. Ini ya keadaan Allah kenen. Ini nyebut-nyebut dang deh. Aku lun tepeta ya kah? Kenapa lagi tengaji la ilaha illallah, tiada Tuhan yang wajib, yang berhak disembah melainkan Allah. Sai kenana Tuhan, sai kenana Allah kan. Wah, astagfirullah. Jauh deh, jauh alu perari nah. Nah, nemu tepeta ya jauh sebenarnya. Nah, ya pun nang lelun sok zahir-zahir doang, awak-awak doang. Ketuan laun, sai je begawean leq awak. Apa begawean leq awak no? Nah, mun dengan sing kan dua harus lekaq deh. Syariat no lekaq, tarekoh no lekaq, hakikat no lekaq, mudah-mudahan nda bau ndah lekaq makrifat no. Karena ini ya kan jumlah diri te deh, diri sendiri, diri terdiri, diri terperi, diri terjalan, diri sendiri awak te, diri terdiri sino atin te, diri terperi sino nyawan te, ruh te, diri terjalan sino rahasian te. Selapuqne ne lekaq. Ndak naraq ilang kan jalan te untuk hampir kepada Allah kan syariat, tarekat, hakikat, makrifat. Ndeqne bau sekeq-sekeq, selapuqne tekadu. Yang pun angkaq sembahyang awak sine, sembahyang syariat sine, ampuqne suruq tenjagaq side-side Allah, akhirne ngumbe, "Innas sholata tanha anil fahsya'i wal munkar." Akhirne ye sembahyang sino jaga ite, jaga ite dengan kekejian dan kemungkaran, jaga kelakuan awak te. Yang pun hafizu muna bagus-bagus si tenjaga sembahyang zuhur sino, kumbe na pun suruq te bagus-bagus si tenjaga ya sembahyang zuhur no. Akhirne bagus-bagus si ne terjaga dede no. Ya pun suruq te bagus-bagus jaga sembahyang zuhur. Akhirne bagus-bagus si ne terjaga segi si empat no dede no. Kumbe na pun suruq te bagus-bagus si tenjaga sembahyang asar no, akhirne bagus-bagus si ne terjaga kedua ime kance kedua naen te. Jaga sembahyang magrib, akhirne bagus-bagus si ne terjaga penciuman kance ucapan te. Ampun suruq te bagus-bagus si jaga sembahyang isya sino, akhirne bagus-bagus si ne terjaga pendengeran kance penglihatan te. Ampun suruq te bagus-bagus si tenjaga sembahyang subuh sino, akhirne bagus-bagus si ne terjaga tubuh kance nyawan te. Ngumbe caran tenjaga tubuh, jaga awak. Ngumbe caran tenjaga nyawa, zikrullah, niat si bagus, niat ikhlas. Ya kedana innas sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Angka insyaallah muna bagus tenjaga kelima waktu sino, bagus terjaga awak te. Laguq mun sebalikne. Mun tetinggalang ye selime waktu sino, berarti sino keingkaran tipaq diriqte, kekapiran tipaq Deside Allah, terlepas site lengan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ke laguq wah waktu wah sine deh. Wah, jam 8 lebih seperempat, ye sejam kurang lebihne tiang mohon maaf. Laguq sendeqman teakhirin, araq ndeqman jelas. Nah, sila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sesuai leq penyampaian pelinggih guru terkait dengan masalah hadis yang napi dengan niki, yang dengan niki, "Asy-syari'atu bila haqiqatin batilah, wal haqiqatu bila syari'atin batilah." Lamun syariat doang tegawe tanpa hakikat, kosong, batal. Kosong, kosong, sia-sia. Hakikat tanpa syariat batal. Nah, jadi dalem sembahyang niki, napi cara tiang anti tidak kena kosong dan kena batal? Yang emas penjelasan. Ye, neh, leq dalem sembahyang. Agenda ne kosong, deh. Nah, inget bahwe, inget dengan kiblatne julu, deh. Sebutkan kiblat no araq empat. Araq ye kiblat syariat, araq ye kiblat tarekah, araq ye kiblat hakikat, araq ye kiblat makrifat. Kiblat awak, kiblat ate, kiblat nyawe, kiblat rahasia. Kiblat awak mbe ye? Ka'bah. Ape sebab? Karena jalan syariat kita mengetahui hakikat. Fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Nah, mun kiblat tarekah sino daripada sirullah. Nah, sirullah kumbeqne, karena jalan tarekah kita mengenal Allah. Wa bi sirri ana. Maupun masih leq kiblat tarekat, kiblat rohne sino daripada Baital Ma'mur. Karena tono lengan dateng Ruhul Qadim sino. Namun kiblat rahasiane sino daripada wujudullah. Laguq jauh sine deh. Mun wujudullah sine araqne Allah. Ya, tengaraqan Allah sine siq berat. Yang pun ketika leq waktun tetakbiratul ihram. Nah, leq awal ketika takbiratul ihram, ndaq ndeq te pade taoq siq aran ihram, mi'raj, tabdil, takallum. Nah, ihram sine maksudne ape? Ihram sine. Ihram sine kene karem. Karem diriq dalem laut keelokan Tuhan. Karem maksudne ndeq naraq lain siq tepandang melainkan Allah. Nah, sine apaqne tepandang Allah tene? Hah? Apaq tepandang Allah? Inget bahwe ketika tenyebut ngenang Allah, jadi siq mbe kenene Allah, siq aran Allah sino zat siq berkuase. Jadi sai siq berkuase sino zat. Nah, lengan tene jelas. Yang pun bareh mun teteme leq iktikadne misalne, kan bareh araq leq takbiratul ihram sino araq syarat takbiratul ihram, mi'raj, mi'raj munajat. Nah, i'rad munajat, munajat sine kan sebetulne wah suahan naik pandang te sino berarti tinggal te bertemu saling pandang kance Deside Allah. Yang pun tengenang qasad, ta'rad, ta'yin sino leq alif Allah. Ape kene alif Allah tene? Nah, leq alif Allah ni. Nah, ini intine kuasene tene. Kuasene. Yang petang ketuan sine ngone. Sai siq begawean leq awak te je. Nah, sai siq begawean sino. Nah, mun siq beketuk, sai siq begawean nino. Siq begawean sino Muhammad. Sifat. Sai sifat sino Muhammad. Siq Muhammad sino ruh, siq ruh sino sifat. Nah, yang pun dengan Allah sino hakikat zat. Muhammad sino hakikat sifat. Adam manusia sino pegawean. Ini sekeq sine. Satu sine deh. Yang pun tegambarang, yang pun nang muda nyebut ngenang Allah berarti zat siq berkuase deh. Nah, intine sekeq ke alif siq umum terdengar Allah, alif, lam, lam, ha. Nah, alif, lam, lam, ha. Alif sine hakikat zat. Lam pertame leq lapat Allah sine hakikat sifat. Lam kedue leq lapat Allah hakikat asma. Ha sine hakikat af'al. Inget hakikat af'al. Ite kene tene. Alif hakikat zat siq berkuasa. Ingat, siq berkuasa, kuasa. Lam pertama leq lapat Allah hakikat sifat, siq nerima kuasa. Maka sebut si sifat sino Muhammad, si Muhammad sino ruh. Ini siq nerima kuasa. Lam kedua leq lapat Allah sino hakikat asma, siq jalanang, no, siq nyatayang kuasa. Nah, tu siq jalanang kuasa. Ha sino hakikat af'al, siq nyatayang kuasa. Nah, maraq waktu sini ampunne bergerak, ia nyatayang kuasa. Kumbeqne tegeraqang karena kudrat iradatne Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nengke ngumbe carante teni. Nengke ini julu telangang karem diri julu. Lupa ndeq naraq siq tepandang selain Allah julu. Yang pun namun secara pekih jenana takbiratul ihram mengharamkan sesuatu yang halal leq luar sembahyang jari haram leq dalam sembahyang. Mbe contohne, makan minum, laguq ndeq naraq dengan mangan nginem dalam sembahyang. Masa Allahu Akbar mangan nginem side. Laguq bete siq pekih mbe kenane, mun araq bewet-bewet no ke kenane. Mun tame secara pekih batal. Laguq mun secara beketuq mbe kenane. Haram, haram, halal leq luar sembahyang, laguq haram leq dalam sembahyang. Leq luar sembahyang, kanggo tenginget seninaqte, kanggo tenginget semamaqte, kanggo tenginget bangkette, kanggo tesusah, kanggo teseneng. Laguq ketika Allahu Akbar, haram sih. Ya kenane haram. La taqrabus shalah wa antum sukara. Ndaq sekali pada deketin sembahyang mun masih pada mabuk. Araq dengan mabuk sembahyang. Ndeq nino kenane mun ndeq neman fokus pikirande tipaq Deside Allah. Ya pun, innas sholata tamaskunu wa tawaddu. Sesungguhnya siq aran sembahyang sino ketenangan dan merendahkan diri. Ketenangan dan merendahkan diri. Maksudnya apa tene? Tenguleang, ya, ne bau laguq adeng-adeng deh. Ha, ne bau bahasa dia kenane tenguleang ya leq la haula wala quwata illa billah. Berarti segala gerak-gerik te leq dalam sembahyang sino, ite leq dalam af'al Allah. Leq dalam af'alne. Deh. Nah, ini jadi pertama julu ingetan no jauhang. Akeq tebo khusyuk, tetaoq bahwa penang tekad te leq waktu sebelum tengucapang usolli sino, ne benar-benar julu naik pandang te sampai ne kelihatan cahaya nu. Ne penggitan cahaya sino, ampuq tengenang usolli fardhu zuhri, usolli fardhul isya'i. Maka tenyepang kosot ta'rad ta'yin ne julu sekediq doang. Be kenane cahaya, ne ilang ingetan si lain, ndeq naraq lain cuman ingetan untuk sembahyang doang. Maka tenang jelas langsung dateng Allahu Akbar, penggitan susah no teme, senang no teme. Gedek te leq batu, tegedek langsung sembahyang Allahu Akbar. Dateng kebayang dengan si tegedekang. Kan mun secara hakikatne wah sino sembahyang te nyembah berhala kenane deh. Nah, laguq wallahu a'lam bissawab. Maka. Deh, wah. Deh, wah jam 8.30 deh. Wah 8.30, wah terlebih waktune, kurang lebihne ya tiang mohon maaf. Ke laguq wah mun ndaraq pertanyaan, sampai te muzakarah te leq malem niki. Ya, sindeqman te pada akhirin, seperti biasa, ndaq te pada lupa, te pada hadiahang julu pahala bacaan Al-Fatihah, tipaq selapuq gurunte si wah ngajar ite. Mudah-mudahan jadi inget te pada tipaq selapuq gurunte. Deh, silaq lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Si keduane tipaq tokoh-tokoh agamante, tokoh-tokoh masyarakatte, terutama si wah ninggal dunia, wabil khususne si araq leq gubuk Tibu Tangkok niki. Mudah-mudahan dengan berkat kiriman pahala bacaan Al-Fatihahte, tesampeang pahalane side-side Allah. Mudah-mudahan sino jadi maghfirah sekaligus penambah nikmat leq alam kuburne masing-masing. Silaq lahumul Fatihah. Ya, si ketelune, ya, tangan tiang doa. Fussilat, Fussilat. Ini nanti sebut ini. Tangan balik selapuq pada sekalian deh. Pada berdoa deh. Pada berdoa pada sekali ngadu wasilah suratul Fatihah. Mudah-mudahan dengan doa ngadu wasilah surah Al-Fatihah niki, ya, dengan toaq deh, Bapak Haji Sirot deh. Bapak Haji Sirot, Sirot, Haji Sirot deh. Bapak Haji Sirot, Haji Sirot, mudah-mudahan dengan wasilah suratul Fatihah, dengan doa tepanjat anti pada sida Allah, mudah-mudahan jelap teangkat penyakitne sida-sida Allah deh. Mudah-mudahan tesadeq kesembuhan, tunas sabar nerima ujian penyakit mungkin deh. Nah, mudah-mudahan laguq terpenting, mudah-mudahan jelap-jelap teangkat penyakitne sida-sida Allah, tesembuhang pada sedia kala sida-sida Allah Subhanahu wa Taala. Akhirne bau hadir malah seperti biasa bareng ite pada deh. Silaq tiang yang dialek selapuq tepada berdoa tipaq Deside Allah, ngadu wasilah suratul Fatihah, kekhususan tipaq Bapak Haji Sirot. Deh, yang kesembuhan sida-sida Allah. Silaq Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. La haula wala quwwata illa billah. Ya, si terakhirne tipaq diriq te masing-masing, tipaq ibu bapak te, semeton jarin te, kaum muslimin muslimat, al ahya'i minhum wal amwat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya, kurang lebihne tiang mohon maaf, tiang akhiri dengan ucapan subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilil mannan, wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah.